subscribe and notify. Sukulas ng parag. Hello guys, yana. Maghuhugas kita han incubator. Kay an tima naman pamusa, an at gin-incubate an first batch. Asya adto, siring ko la nga han bungod han pabo, waray gud talaga napusa. Ngahin, pero an bunay han native, an gin-incubate naton nga native, successful naman hiya nga lima napusa. So, siya yana, huhugasan ta kay susudlan ta nga hit second batch kanan heritage chicken naman, kanan kaber naman bunay. Isiring nira nga it kuan kuno hit, nagbibinunay la kuno adto nga mga heritage chicken, kinatawag ha amon nga kaber. So, yana, hamisan ko an mga ginamit. Ini nga mga kukan, ito siya nagiging kuan han humidity han incubator. So, an incubator, na-order ko la ha TikTok. Makita, yana niyo nakikita din ha akon mga vlog nga may incubator permi. Ito ini, siya tan an order ko la ha Shopee ini nga incubator. Shopee, TikTok ngay-an. Siya tan ay anak ko mga kuan, nakikisawsaw. Kay nagkuan ko nira kung paano maghugas hin incubator, nag-aaram ko nira at iya sangkay nga hi Mika. Hi Mika. Ayan, siya dun magbarkada nga, sige, diri ha balay sin libot-libot. Ton, ini, nakikita niyo, amo tiya an, dira, nahibubutang na an roller, an, kay automatic man, eh, dual power man, eh, may electric nga hin, kung brownout, na pwede nga gamitan hin battery nga 12 volts. Mga kuan gud at pagpalit han battery kay kuan, mahal pa, tag 5,000 kuno an battery nga 12 volts. So, ito niya na, pinagtitirukan ko pala ito nga para makapalit han battery kay kumbaga hin brownout, diri madidisturbo at aton pag-incubate. So, padayon lagi hit iya kuan. Bangin nakaapekto daw man adto han pag-brownout kada Sabado. Kay kuan ta man gud, kay di man kita may, waray ta man kalugar nga kuryente, Sabado gud talaga it brownout didi ha amon. So, ito nga advantage gud it may battery nga magiging panikaduha nga source in incubation. So, amo ito, i-disinfect naton, katima naton gamiton it incubator, bag-o naton salangan nga hin otro, hinahamisan ta ito hin tuhay, ini nga ginamit, powder nga may chlorine. So, ito, ginbababad ko anay hira, ug sa ko ginpadayon an paghamis. So, ito, di ko la na ihuhuwad kay may sunod ko pa iton nga haramisan naton. Bulyasan ko la anay. Pero, unina ko pa iton tatapuson gud kay timahon ko la liwat adi nga sunod nga hugasan. Kun diin, ini nga hamisan ko. Gagamiton ko nga DIY. Amo ito nga styrofoam, napalit ko ha Guiuan. Napalit ko ini hin 600 didto ha may terminal. Hamisan ta la nga, ha, kay ugsa naton himuon nga DIY incubator. Iton nga ini nga styrofoam. Kailangan na gihap hin i-disinfect. Kay siring naton may dida mga bakterya kung makaka-apekto pag-incubation. Buhat ko na siya iton. Pero depende na ta akon kuan. Karuyag ko la nga mahamisan gihap it styro kay bagan matapo-tapo agi han biyahe. So, iton. Aton na iton hamisan, tuhay nga ugsa naton gamiton. Himuon ko pa liwat ini nga DIY kay mag-aaram kita it pag-DIY kun ano it mas maupay. Kita ko kasi ini kun it maupay it an na-order ko ha Shopee or kun magdi-DIY la ako. Kay kun maging maupay ini nga akong DIY, an akon na-order naman ha TikTok, himuon ko na la nga hatcher. Ini, asya na it akon pan-incubate ini nga kuan. Waray pag kuan, bali manual incubator la ini. Di, bali, an kuan, babarabaliktad la ini, aga ngan kulop. Or before, or ugsa ko maturog, amo iton it kuan la didi. Na pag-DIY or ako nahiad man nga twice a day la kuno it pagbabaliktad hit manual la nga DIY incubator. Amo iton akon mga nakikita ha mga video ha internet na ugsa kita man mag-DIY, siyempre, nagkuan na kita han mga expert. Nagkita na kita han mga expert kun gin-unan-un nira it kuan, paggamit nira hiton. Amo iton. Na, nakaptan na an mga buotan an cellphone. Asya na, padayon kita. Padayon kita hini nga aton vlog-vlog. Nga, amo aton padayon kita. Tikang nga kuan na ini han pagbrush han takop kay amo man gud an tambahan tapo-tapo kay nakadto hin igbaw han jeep. Maupay la kay waray palid. Kan, kay ko papasparon ta la kay malangan gud talaga hin paghinulatan ni Katima nga diri naka-fast forward kay maiha-ihaan gud talaga inin. So, asya iton nga ano, pagpansin na tagtalo to kay during la iton, during la po ito, ha. It's not for kuan. Huwag niyong gagayahin yan kasi during yan. Yung pasamantagal na during. Kaya sa mga kri-cream dyan, di ko advisable na magpa-tattoo-tattoo kayo, ha. Okay, padayon kita. Amo iton. Tapos ko na pagkuan. Iton, butang ko la anay. Iton, hamis-hamis, para baliktad, disinfect. Okay, di akala na hiligid. Okay, ngayon tayo suludan, baan, styro. Iton. Kuskuson naton hin tuhay nga matanggal an tapo-tapo, an hugaw han biyahe. Amo ito na iton. Di ka pa. Diri man ito hagawas. Tapos man ito sa likod, diri man ito hagawas. Ito nga ginamit ko nga bura, amo la gud an ginamit ko han una nga ginamit han paghugas. An may chlorine nga powder, ngan powder. Sa iton, kailangan mo gud la maging kuan, paghahamis. Maging malimpyo kita nga tanan nga gamiton. Nga para may maupay nga epekto, para siring pa aesthetic iton basta gamitan. Amo na dida na di man maiha pagkuan. So, kailangan mo talaga hin oras para mahamisan inin. Iton, para baliktad, hugas, bulyas. Okay, bulyas na. Okay, ililigi naton, tratapyahin naton guti. Okay. So, amo ito sa, ano sila, sa mga gwapa, shoutout, comment la po kamo dida ha comment section para ma-notify kamo, mahi-shoutout kamo hit sunod ko nga video. So, amo la po iton. And kung paano maghugas han mga ginamit before and after niyo gamiton. Kaya maging malinis tayo lagi. God bless sa inyo, guys. Bye-bye. Alright.